Διορθώνει όμως εκεί ο Ξανθόπουλος Μίχος Σεμερτζίδης, Μίτσι Μπόνας και Σαργάνη. Αναστόπουλος, Κοφίδης, βλέπετε ότι πιάσαμε το ημίωρο. Κοφίδης πάντα μέσα, σουτάρει, κοντράει το βοηθήσει, σούρτα από Μητρόπουλο κόντρα στον Βοητίσκι. Την πρώτη φορά ήταν ο Κουμπίσκι στην κόντρα του Κοπίδη. Δυνατό σούτ από τον Χατζόπουλο, πάρα πολύ δυνατό σούτ. Τον βλέπουμε εδώ, τον Κεβάν Βακούλας, την μπάλα. Αναστόπουλος για τον Μίχο. Το σούτ και η έξωση απόκριση του Καζιμιέρκη. Ξανθόπουλος. Κεφαλιά από τον Μητρόπουλο και είναι το γκολ. Και είναι το γκολ του αγώνα από τον Τάσο Μητρόπουλο, εδώ που βλέπουμε να πανηγυρίζει με ένα έξαλλο τρόπο και δικαιολογημένο, για να δώσει έτσι το προβάδισμα στο σκορ στην εθνική μας ομάδα, στην φάση που ξαναβλέπουμε. Κοιτάξτε, απέκρουσε ο Καζιμιέρσκι. Η μπάλα έφτασε δεξιά, γίνεται η σέντρα και κοιτάξτε πώς θα πεταχθεί ο Μητρόπουλος με κεφαλιά. Θα ευνηδιάσει τον Καζιμιέρσκι και θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Κουπίσκι. Το σούτ με φάλτσο, η απόκρουση από το Σαρκάνι, η δεύτερη απόκρουση και το κόρνερ, το δυνατό αυτό σούτ του Κουπίσκι που βλέπουμε εδώ και που είπαμε προηγουμένως ότι έχει μόνο σε ένα μεγάλο διάδρομο. Κουμπίτσκι, άλλαξε με τον Τζιεκανόφσκι, προσπαθεί, βρίσκει τον Μπόνιεκ που μαρκάρει ο Καρούλιας, φεύγει ο Μπόνιεκ, θα κάνει το σούτ ο Πάλας, ο Κάρα θα προσπαθήσει, έχει βγει ο Σαργκάνης, out λέει ο διαιτητής, με τον Κάρας, τον Δίγιας. Πολύ έξυπνη παλιά για τον Σμολάρεκ, πλασάρει και σημειώνει το γκολ παρά την έξοδο του Σαργκάνη σε αυτή την πολύ ωραία παλιά του Βίγιας. Ο Σμολάρεκ βρέθηκε στην καρδιά της ελληνικής άμυνας, ξαναδείτε την προσπάθεια. Κοιτάξτε ο Βίγιας πως έσκαψε την μπάλα και έβγαλε τον Σμολάρεκ μέσα στην καρδιά της άμυνας με τον Μίχο και τον Κοφίδη που είχε οπισθοχωρήσει. Βγήκε ο Σαργκάνης, δεν πρόφτασε και έτσι έχουμε στο 16ο λεπτό της επανάληψης στην ισοφάριση με τον γκολ που ξαναβλέπουμε. Βάζει παιχνίδι. Κουμπίτσκι. Ο Σμούντα. Γίνεται το σούτ από τον Τζιεκανόφσκι και η μπάλα είναι στα δίχτυα για δεύτερη φορά. Πανηγυρίζει ο Πολωνός ενδιάμεσος. Τον βλέπουμε εδώ. Στη φάση που ξαναβλέπουμε και που δίνει στην Πολωνία το προβάδισμα του γκολ. Έγινε η σέντρα από τον Κάρας, είτε τον Τζιεκανόφσκι, σοπάρισε με το δεξί, με το ίδιο πόδι σουτάρισε, πλήρης ο ευνηδιασμός του Σαργκάνη, παρακολουθήσε για μια ακόμα φορά την φάση. Φάλτσο βρήκε και δοκάρι, μπάλα κάθετο δοκάρι, κατέληξε στα δίκαια του Σαργκάνη με τον γκολ του Τζιεκανόφσκι. Γίνεται κάποιο λάθος από τον Καρούλια, προσπαθεί ο Πάλας, παίρνει ο Σμολάρεκ. Και ενώ εκεί να βγαίνει ο Σαργκάνης με τα πόδια, η μπάλα κοντράρει στον Κάρας, έρχεται στον Τζιεκανόφσκι, τελικά είναι out, νική άμυνα, υπάρχει αυτή την ώρα πλήρη σύγχυση. Αρδίζογλου, σε 44η συμμετοχή σήμερα του Αρδίζογλου. Γίνεται το λάθος από τον Μισιμπόνα και ο Θεός να βάλει το χέρι του εδώ στην προσπάθεια του Τζιεκανόφσκι. Βγαίνει ο Σαργκάνης, η μπάλα βρίσκει απάνω του αλλά καταλήγει στα δίχτυα. Δεύτερο γκολ ο Τζιεκανόφσκι σε αυτή την φάση που ξεκίνησε από το λάθος του Αρδίζογλου και που ξαναβλέπουμε εδώ.
Προσπάθησε να τρέξει ο Ξανθόπουλος για να διορθώσει το λάθος του Μπιτσιμπόνα. Πέρασε την μπάλα κάτω από τα πόδια του Σαργκάνη και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα για τρίτη φορά με τον γκολ που ξαναβλέπουμε. Κοιτάξτε πόσο ψύχρεμα, θα το πούμε, πλάσαρε ο Πόλωνος κυνηγός που βλέπουμε εδώ. Κουμπίτσκι. Πάλας. Κάρας. Σμολάρεκ. Βγαίνει ο Σαργκάνης αυτή τη φορά. Αποκρούει. Η μπάλα είναι out. Μπόνιεκ. Δεν υπάρχει κανείς για τον Μάτιστικ εκεί. Προσπάθεια του Ξανθόπουλου, σούτ από τον Μάτιστικ, η κεφαλιά του Μπόνιεκ. Τον βλέπουμε εδώ. Πρώτο λεπτό, τον γκολ από τον Σμολάρεκ. Διπλασίασε στο 64ο ο Τζιεκανόφσκι. Από εκεί και πέρα, ενώ εδώ ο κύριος Τίμης στηρίζει τη λήξη του αγώνα, από εκεί και πέρα ήρθε η κατάρρευση. Και το 2-1 έγινε τελικά 3-1. Biało-czerwonych kapitan Władysław Żmuda. Drużynę albańską prowadzi kapitan tego zespołu Muhedin Targaj. Jak też Albańczycy zagrają, jak poczynać będą sobie w kolejnym pojedynku. W meczu z Belgami, rozegranym w tym samym dniu, kiedy Polacy walczyli z Grecją, zebrali bardzo pochlebne recenzje. Zobaczymy, czy potwierdzą te opinie w dzisiejszym pojedynku z Polską. Wdowczyk. Boniek. I bramkarz Musta. Żmuda. Wyłuskał piłkę jeszcze Matysik. Dziekanowski. Boniek. Wyłakłada piłkę Dziekanowskiemu, ale tam jest Ragami, który wybijają na rzut rożny. Kowy, efektowny, pełen płynnych, dynamicznych, szybkich akcji. Ale tak się gra w eliminacjach Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata. Drużyna chce przegrać jak najniższym stosunkiem. A oto teraz wspaniały strzał z prawej strony głową Włodzimierza Smolarka. I oto w 23 minucie Polska obejmuje prowadzenie. Czyżby miała się powtórzyć historia z Zabrza? Zaczął Smolarek tam popis strzelecki polskiego zespołu. I teraz także on zdobywa pierwszą bramkę. Kozłem odbiła się piłka od murawy boiska, co utrudniło interwencję bramkarzowi. Buda otrzymał świetne podanie od Pałasza. Boniek i... W drużynie narodowej, bowiem rekordzista pod tym względem, słynny piłkarz Laro Borici grał 22 razy. Chyba rzut karny. Jaka będzie decyzja sędziego? Pokazuje grać dalej. Pan Galer. Linii napastnicy. Stąd częściej rozgrywają piłkę. Pałasz. Zaskakujący strzał z dystansu. No i błąd bramkarza Musty. Z ponad 30 metrów strzelił bardzo efektownie. Drużyn, ale w sumie w tym ponad 3-milionowym państwie gra ponad 4000 zawodników, z tym, że oprócz tych zespołów ligowych, uwaga, Boniek i Musta, jeszcze dobitka, strzał i jeszcze raz bramkarz albański. W produkcyjnym jest drużyny, które wygrywają eliminacyjne rozgrywki, walczą o awans do tej 19-zespołowej trzeciej ligi.
Kazimierski. To była najgroźniejsza akcja Buda. Smolarek. Dziekanowski. Boniek i... Minga. I proszę Państwa, niestety błąd naszych obrońców, śmiałe wejście z lewej strony boiska Albańczyków i rezultat pojedynku 1-1. Zresztą strzał w bardzo trudnej pozycji, udem, czy nawet piętą tutaj. Pałasz, Boniek na spalony. Mi zespoły Bundesligi interesowały się tym bramkarzem. Pałasz, Boniek. Boniek, Dziekanowski, nie ma bramki. Komornicki. Smolarek. Boniek. Wdowczyk. Jeszcze raz Wdowczyk. Znowu nogami odbija bramkarz Busła. Rozpoczyna się ostatni kwadrans tego pojedynku. Mucza. No, proszę Państwa, wróciliśmy z dalekiej podróży, ale oto sensacja. Bo Joca wpisuje się na listę strzelców i Albania prowadzi z Polską 2-1. Piłka adresowana do Mingi. Przejął ją na pozycji lewoskrzydłowego Josa. I Albańczycy prowadzą w tej chwili 2-1. Coś nieprawdopodobnego. Coś nieprawdopodobnego. I w końcu jednak druga bramka dla zespołu polskiego. A zdobywcą tej drugiej bramki był Andrzej Pałasz. Tam jakaś przepychanka w bramce między sędzią a poszczególnymi zawodnikami. Jeszcze raz za chwilę Państwo zobaczą tę akcję. Najpierw strzał głową z najbliższej odległości trafia w nogi bramkarza i jest poprawka Pałasza. Boniek. Smolarek, Kubicki, Smolarek, Boniek! No, próbował teraz zaskoczyć Mustę. Pawlak dojdzie, dochodzi, dośrodkowanie i tutaj w ostatniej chwili głowy Polarka piłkę zdejmuje Van der Erst. Zbyt mocna piłka, ale utrzymaliśmy się przy niej. Smolarek. Dobre wejście Buncola. Z prawej strony idzie tam dublując pozycję Pawlak. Do niego adresowana piłka. Dziekanowski ze Smolarkiem na polu karnym. Pawlak. Dobre zdecydowane wejście i strzał. Szkoda, że tylko w boczną siatkę. No wreszcie strzał z dalszej odległości i proszę Państwa...
Teraz Green jakby chciał kopiować akcję Polaka, groźnie na pole karne. Van der Berkot podkłada piłkę, ale jest spore matek. I Van der Elf. Van der Eiken. Do Kulemansa, groźnie. Brawo, Józef Kunarczyk, ale jeszcze nie koniec. Dobrze, teraz odetchnęliśmy dziurko. Padłe podanie do Kulemansa, którego mają Państwo na swoich monitorach. Raz jeszcze tak. Ja tymczasem, brawo Młynarczyk, powtarzał nam realizator, proszę Państwa. Sytuację sprzed Filiany wiele brakowało. Kulemans po raz drugi złożył się do strzału, nie widzieli tego Państwo. Może to nawet i lepiej. Zaoszczędziliście trochę nerwów, poprzeczka po strzale gry na momentę koncentracji. Raz jeszcze tak. Starają się rozgrywać dokładnie. Widać zdecydowaną różnicę w szybkości akcji jednej i drugiej drużyny. Kulemans niepilnowany, Van den Berkok świetnie oddał piłkę do Werkauterena. Groźnie Werkauteren, Van den Berg i gol. Moment nieuwagi, tylko moment, proszę Państwa, nieuwagi. 29 minuta. Znakomite, wręcz na pamięć zagrane Van den Berg i Werkauteren. Czy można się dziwić, grają przecież w jednym klubie. Polacy i Munarow tam przed szansą był Wójcicki. Myślałem, że dosięgnie piłkę długą nogą, ale nie udało się mu po strzale Włodzimierza Smolarka. Prowadzenie dla drużyny belgijskiej 1-0. Pogubili się tam przez moment Belgowie, nie wykorzystaliśmy tego. Flesser, Werkauteren niepilnowany, do niego piłka natychmiastowe. Proszę zwrócić uwagę, przyspieszenie gry przez Werkauterena do swojego kolegi. Werkauteren, brawo Młynarczyk! No. Odbiła mu się, ale złapał ją w ostatniej chwili. I na spalonym szlifo podniesiona chorągiewka, ale nie było gwizdka głównego arbitra. Teraz dopiero fauluje go Zbigniew Boniek. Utrzymał się Kulemans przy piłce. Werkauteren. Do Kulemarsa Wortekers. Nie ma spalonego tym razem, jeśli chodzi o Belgów. Groźnie! I tylko od dużym szczęściu możemy mówić, że nie straciliśmy dużej bramki. Znowu pogubiła się. Bliscy bardzo szczęścia, ale przecież do końca pojedynku jeszcze 40 minut. Buntol, Pawlak. Wejście tam Komornickiego. Matysik ofiarnie głową. Smolarek z Dziekanowskim. Smolarek na polu karnym Munarą. Ofiarnie teraz wyszedł z bramki. No i uratował swój zespół przed utratą gola. No wreszcie jakaś ładniejsza akcja polskiego zespołu i większe zagrożenie bramki Munarą. Zawodnika belgijskiego. Boniek. Trójka przeciwko czwórce Belgów. Idzie w sukurs Buntol. Boniek. Dobre wypuszczenie Buntola. Przez kolegą Buntol dostrzela. Jaj! Szkoda. Jaka szkoda, proszę Państwa. Schifo. No, Belgowie. Myślenie nie jest im obojętne. Widzieli, co się dzieje. Widzieli, że Polacy tutaj kilkakrotnie ruszyli. Bardziej zdecydowanie. A więc już nie ma tego ustawienia w obronie. Groźnie Werkauteren i proszę Państwa 2-0. No, mina Młynarczyka mówi sama za siebie. Zbędne są moje jakiekolwiek słowa. Bramki Werkauterena. Popatrzmy raz jeszcze na to nieszczęście. To Franki Werkauteren. Jak ta piłka przeszła nad głową Młynarczyka, to ja nie wiem. Błąd teraz Belgów. Zobaczymy, czy nasi potrafią go wykorzystać. Boniek. I no! Po raz trzeci w tej... Smolarek, z przodu Zbigniew Boniek, dwójkowa akcja polskiego zespołu, Smolarek, dwóch na jednego, Smolarek ma tam Bońka, idzie samotnie Smolarek, chyba będzie bramka, Smolarek, gdzie jest Boniek, Smolarek,
nic dodać, nic ująć. Do końca olbrzymie napięcie nerwowe na komentarz. Chyba najlepszy w wykonaniu trenera Antoniego Piechniczka. Popatrzmy raz jeszcze. Trójka zawodników greckich przeszkadzała mu tutaj. To jest Mitch Sibonis, który raz podcinał Polaka. Idzie uparcie z Polarek do końca z konsekwencją. Raz jeszcze wchodzi Kerastas. We dwóch próbują. Jak taran się tam przebiera. Idzie na pole karne. Ma z prawej strony Bońka. I tutaj ze stoickim spokojem. Turnę. Grecy, Smolarek cały czas, co jest niepokojące, utyka, tymczasem Krośny, brawo Młynarski, dalej i stało się, proszę Państwa, błąd i wyrównująca bramka Anna Szczopulosa w pierwszej minucie drugiej części spotkania, a więc w 46 minucie mecz. No, doda to skrzydeł drużynie Grecji. Patrzmy raz jeszcze, jak do tego doszło. Przegrał głowy, Wójcicki przegrał głowy. Dobitka. I wyjście. Wszyscy Grecy z wyjątkiem Sarganisa wrócili na swoje pole karne. Boniek, dobre wycofanie do Ostrowskiego. Ostrowski ma potężne uderzenie. Cudowne! O takim marzyliśmy, proszę Państwa. 13 minuta drugiej połowy. Jakże dla nas szczęśliwa. No mówiłem przed chwilą, że mogliby Polacy skopiować bez przerywania gwizdka. Tym razem cudowne rozegranie Bońka z Ostrowskim i Marek Ostrowski, 25-letni zawodnik w swoim 14 występie, pakuje piłkę obok bezradnego Sarganisa w bramkę. No wreszcie skuteczny, ładny strzał z daleka polskiego zespołu. Popatrzmy raz jeszcze, proszę Państwa, na tę akcję. Bońka z Ostrowskim kropno jak z armaty z 18 metrów złożył się cudownie do tego strzału i Sarganis tutaj nie miał nic do powiedzenia. Piłka ugrzęzła w bramce, a była to 13. I tymczasem Grecy, ale teraz powstrzymuje ich Pawlak. I znowu szarża naszej drużyny. Boniek, idzie Pawlak tam w sukur, zmęczeni już Polacy. Dobre oddanie do Pawlaka, Pawlak ze szansą na trzecią bramkę do Bońka i co i trzy. Tak, jest to nokautujące uderzenie. Boniek i jego 23 gol w 69 występie, po raz pierwszy jako kapitan. No proszę Państwa, możemy być już teraz spokojni, bez względu na czas, który pozostał do zakończenia tego pojedynku. 3-1, kopia wyniku z Zabrza, podniesione w geście triumfu ręce nie tylko naszego selekcjonera, ale również Józefa Młynarczyka. Radują się nasze serca, patrząc jak grają dzisiaj Polacy. Ofensywne wejście zdecydowane Krzysztofa Pawlaka, przytomność umysłu w oddaniu piłki. Proszę tutaj popatrzeć, gdzie Pawlak, asysta trzech zawodników greckich, oddanie do Bońka i Boniek nie miał tutaj problemów z umieszczeniem piłki w siatce. No i jak nie można było mieć wątpliwości z tą jego grą w drugiej ligi. Gole. Za chwilę być może nasi reprezentanci rozpoczną ostatnią drogę po paszporty do finałów meksykańskich Mistrzostw Świata. Tutaj jest brak w zespole znakomitego Belga Franka Werkauterna, ale kontuzja, której doznał w meczu ligowym Beveren Anderlecht, dała znać o sobie. Nie ma go także wśród piłkarzy rezerwowych. Wójcicki, Dziekanowski, Urban, czwórką atakujemy. Gra spokojna, opanowana, jest wyczekiwanie tak z jednej, jak i z drugiej strony na jakieś poważniejsze błędy. No teraz może Polacy zaatakują z większą odwagą. Urban!
proszę Państwa, jaka jest decyzja arbitra? Rzut roczny. Dziekanowski, Smolarek przepuszcza piłkę i proszę Państwa, Boniek trafia w słupek. Jeszcze raz ta sytuacja, atomowy strzał, piłka trafia w wewnętrzną część słupka, uderza. Geret, Van der Elf. Dobry wślizg Ostrowskiego, podanie do Wojta, Boniek na palonie. Smolarek jest w tej chwili poza boiskiem, gramy w dziesiątkę. Tymczasem Schifo, ten czarodziej z Anderlechtu, bardzo ładne dośrodkowanie. Kuleman był bardzo bliski. Buntol stracił piłkę. No, to jest był taki strzał ostatni nadzieja, strzelał Gerard Pleter, który kilkakrotnie starał się zagrozić bramce do sędziego. Grać trzeba do końca. Jeszcze jedno wybicie naszych zawodników. Będzie gra wznawiana rzutem autowym przez Belgów. Paw wraca do bramki i oto koniec spotkania. A więc Polska po raz czwarty z rzędu w finałach piłkarskich Mistrzostw Świata. Witaj Meksyku, El Viva Mexico śpiewał tu na stadionie przed meczem Bogdan Łazuka. I oto proszę Państwa, po dramatycznym przebiegu, po meczu niesłychanie wyrównanym, po meczu, który nie przebiegał tak, jak wymarzyliśmy sobie, wywalczyliśmy zwycięski remis. 0-0, które powoduje, że trener Piechniczek po raz drugi jako jedyny nasz szkoleniowiec prowadził nasz zespół narodowy do finału piłkarskich Mistrzostw Świata. Thank you.